Peb tuaj saib lawv lub zos Hmoob no, lawv lub zos Hmoob no ntxim ntxim nyob li no, lawv cog cog paj na. Lawv cog lawv txiv khawb txiv duaj, me paj xyoob paj ntoo tag ntsa paug qab vag tsis taug na. Zoo nkauj tiag tiag ib yam no na. Nws zoo nkauj tshaj plaws li thiab os. Lawv kuj yog neeg nquag thiab lawv thiaj ua tau li no na. Lawv nyob tej lub tog vaj tog tsev xis xis nyob li no na. Peb mus xyuas lawv lub zos Hmoob os. Xyuas lawv lub zos Hmoob, lawv nquag tiag tiag li. Lawv cog tau paj zoo nkauj tshaj plaws li na. Peb yuav mus saib os na. Peb yuav mus pub tim hlob Tsab Pov seb lawv puas nyob tsev na. Hais tias nws mus raug txim no ces nws twb los nyob tag txim nws twb los lawm na. Hnub no coj nej mus saib os. Mus saib seb lawv mus teb los lawv nyob tsev na. Seb nws mus ntev ntev los es nws tus hlub nrog nws nyob tsev los nws tus hlub muab nws coj mus ua teb na. Mus saib seb nkawd ib niam txiv puas nyob tsev na, ib tsoom ib phooj ywg. Lawv nyob tej lub zos teb chaws pab pab nyiaj tuaj rau lawv ces lawv kuj sai lawv tej txoj kev zoo zoo mus ib yam no lawv mus lawv tsheb thoob plaws na. Ub, lawv cog lawv tus tsawb loj loj no ntxim qab kawg li. Muab kues kom txav zej zog pom seb. Ub, tus no yog tsawb qig sav, ntxim qab tshaj li os. Lawv cog lawv tsob txiv lwm tsib no, tsob no yog txiv lwm tsib no. No txiv lwm tsib ntxim qab kawg li. Lawv twb de txiv qaum noj tag, ob peb hnub txi txi tso. Peb hnub txi txi mas coj nej tuaj saib na, coj nej tuaj kuam rau thaum qhov na. Yog no ces peb yuav mus xyuas tim lawv lub zos na. Ob, lawv lub zos Hmoob no lawv nquag tiag tiag lauj. Txog yim twg los lawv yeej cog muaj txiv lwm tsib na, muaj me tsawb me txiv duaj na. Lawv mas nquag tshaj plaws li, muaj txiv kab thoj thiab tiag. Tsob loj loj no yog txiv kab thoj na. Dab lawv lub zos nyob nce toj, tuaj ces me ntsis txog txog siav na. Kuv ces kuv niag laus thiab ces txog txog siav na. Los coj nej mus saib lawv lub zos na. Me ntxhais, me ntxhais, niam ne. Tus poj Mes Kas no na. Tus poj Mes Kas no, ob tug nco zoo nkauj tshaj plaws li na. Nyob tsev puas yog? Tus pog tus tom no na, tus pog ne hnub nyob zov ob tug me nyuam no na. Ob tug nyab yug lawv ob tug me nyuam ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li. Hlob Tsab Pov koj twb los lawm puas yog? Hnub no tuaj cuav zos neb no na, tuaj cuav zos neb na, tuaj pem tsev tab sis neb tsis nyob, ib yam tus tsiaj twb ho hloov ces ho yuav kuv ib qho saib mos. Leb koj lub kaus mom hlob. Leb koj lub kaus mom kom pom koj, thaum ub koj lawm ntev koj nyob zoo dua yam, koj mus mus los zoo dua yam na. Ntsia tuaj tom no na, ntsia tuaj tom no kom pom koj. Hlob, koj mus nyob laib tsawg xyoo os, tsawg hli os? Laib 13 hlis los? Thaum lawv los swm lawv yeej hais li cas no? Lawv yeej hais li qhov los? Nyob txaus nkaus li 13 hlis lawm hais qhov ces laib los los? Li ntawd. Lawv swm ua 15 hlis no tab mas kuv tsis paub hais tias yuav nyob txaus li qhov los nyob tsis txog no. Ua qhov thiab los? Lawv ntej ntawd li thaum lub 10 hli thiab, tsis paub hais tias txog lub hli ntawd nws puas tau laib los thiab no na. Rov qab lub xyoo 2022 yog qhia txog 30 tej nyom thiab. Ua qhov thiab, ntshe yuav laib nyob txog no 30 ua ti nkaus qab 30 qhov mas laib los yom. Lub 10 no laib ua lub 8 hli. Yog. Mus nyob nrad puas nco peb thiab? Nco kawg li, puas txom nyem thiab los puas tau noj ywj siab puas tau? Yog thaum mus rais no tau noj ywj siab. Ua qhov los? Mas noj seem. Ua qhov yog. Li ntawd mas cia kom nej mus nej ho tau noj thiab thiaj tsis txom nyem os. Nyob pem no los thaum ub peb hais tsis laib nej peb lam kam tshawj xwb twb hlub nej no tsis paub ua cas no. Hnub no na, tus no peb tus hlob Tsab Pov na. Nws tau mus nyob puag nram teb chaws Nyab Laj ces nws los txog tsev muaj plaub tsib hnub no na. Ces hnub no kuv tuaj saib, kuv tuaj thaij qhov video rau nej nrog kuv saib hais tias nws los lawm no na, nws los lawm tiag tiag li tsis dag no na. Ib tsoom ib phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv tsoom saib, nej nrog kuv saib ua ke na. Tus no yog tus niam hlob. Hnub no hlob los yog tus niam hlob no rov qab muaj txiv na, rov qab muaj txiv, rov qab tsheej neeg, rov qab txim txiaj na. Thaum yus tsis muaj txiv ces luag thiaj saib yus tsis taus yus li os, luag yuav cem li cas los luag cem laib tab yus twb muaj txiv ib yam no thiab mas. Twb muaj yus tus txiv zoo zoo nraug ib yam no thiab os. Ib yam no tab luag tej yus tsis muaj txiv ces luag tej lam saib tsis taus yus, luag lam cem yus na. Nyias yeej muaj nyias ib tug ib yam no na.